Үмүт үтүө күннээн күндү көрөөччүлэрбит эһиги эйгэ биэри бэринсэтээҕи таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүн буоларын курдук биһиги кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан кэпсэтэбит. Билигин оттон WhatsApp нүөмэрбитин санатыым. Ол курдук 8 94 2 9 22 6 12 бу биһиги студиябыт WhatsApp нүөмэрэ буолар. Онон интириэһиргиир ыйытыктаргытын ыыталар уоххутун сөп. Бүгүн кимнээх кытта билсиэхпитий, туох туһалааҕы истиэхпитий диэн интириэһиргиир буоллаххытына билиһиннэриим. Ол курдук бастакы түһүмэхпитигэр биһиэхэ Татьяна Потапова, маркетолог кэлэн ыалдьыттыаҕа. Кини реклама бэйэ дьыалатыгар туһатын туһунан кэпсиэҕэ. Онтон аны үгэскэ кубулуйбут рубрикабыт диэххэ сайыҥҥы таҥас туһунан биһиэхэ стилист, уйулҕа үөрэхтээҕэ Таисия Васильева кэлэн ыалдьытыаҕа. Уонна быстах хомуурга барбыттарга көмө иитинэн биһиэхэ Ирина Егоровна Савина, Эли Сылааһа истэнэ сыах салайааччыта кэлэн ыалдьыттыаҕа отон иһитиннэриэн оҥоруоҕа. Уонна биэриибит түмүктүүр чааһыгар биһиги ыллам ырыа истиэхпит. Ол курдук Екатерина Черкашина, ол эбэтэр Чакырыш кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаан ааһыаҕа. Ити курдук биһини кытта билигин бииргэ буолун. Өссө төгүл WhatsApp нүөмэрэ ханатыы маҕыс 94 219 22 62. Чэ, бастакы ыалдьыппын билиһиннэриим Татьяна үтүө күнүнэн. Кини маркетолог буолар. Онно бүгүн кэпсэтэр темабыт реклама бэйэ дьыалатыгар туһата. Онон күндү көрөөччүлэр биһиги өскөтүн бэйэ дьыалалаах буоллаххытына, бэйэҕит тугу эрэ оҥорон таһаарар буоллаххытына, эмиэ манна сэргээн истиэххитин сөп. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Карина. Мин аатым Татьяна Потапова диэн, мин былаана рекламнай агентстволаахпын. Онно былаана биһи бу Саха сиригэр баар компаниялары именно реклама уонна маркетинг өттүтүн ламмыт хайысхатын үлэлиһибит. Рекламалыыбыт. Аха, реклама өттүнэн хааччыйаҕын. Аха, реклама. Ким эрэ уу өттүнэн, ким эрэ уот өттүнэн, эһиги реклама өттүнэн хааччыйаҕын. Сам интириэһинэй, бу эйгэ дьаһаныбын, үчүгэй. Эһиги номнуо үлэлээбиккит хаһыс таахылыгар барда дии, онно бэйэн эмиэ бу эйгэҕэ уруккаттан бааргын, онно бу кэмнэр устата бэйэн били наһаа үчүгэй били олох киэн туттар үлэлэрдээх буллаҕын дии, ону билиһиннэриэххин сөп. Аха, биһи үлэлээбиппит уже номнуо агентство курдук үс сыл барда. Онтон булаана бэйэм маннык уже ити хайысхаха жуутум уже 2015-тен диэхэ, ол иһин бүгүн эһиэхэ мин туһалаах буола кэллим. Хаамай үллээбит үчүгэй маннык кейстарбыт диэхэ да. Билигин, например, биһиэхэ мебельнай компаниялар бааллар, обувнойдар бааллар, собственное производстволар большая сигналлар, пекарня бар, IT даже компаниялар кэлэллэр. Аны билигин, например, хаамай киэн туттар тохпут диэн бу именно спортивный хайысхаҕа бааллар. Осанан таҥас таһаар таҥас таһаарыта таҥас тигэн таһаарыта биирдэстэрэ буолар. Аны республика барыта билэр ол компанияны Дьокуускай куоракка буолбакка сылай республиканы спортивнай таҥаһынан хааччыйан олороллор, ол компанияны билигит буолуо. Онно өссө мебельнай компания кэлбитэ биһиэхэ былырыын, премьер курдук эттэхэ, былырыын онлайн ара магазин этилэр, маннык останан Амстан хаалыылар именно маннык соцсеть эйга атылыылар этэ. То есть плана тохтара маннык помещениялара, маҕаһыын диэн маннык тохтара вывескалара ин хоох этэ диэби курдук. Оны таһааран, сайыннаран билигин уже иккис помещенияларга киирээри дьалар. Улахан икки. Уже улаатан, уже улаатан кэҥээн, уже иккис помещение диэн улаата наһаа күүстээх үлэ баран оннук буолаа дии. Именно реклама хайысхата эмиэ элбэх иһин бир вклад аҕалбыта дии саныыбын. Дии барта реклама туһата буоллаҕа дии. Аха, тон ол эрэ буолбакка эрээри, реклама иһин бир один из ключевых диэхэ. Сөп. Онтон билигин маннык элбэх үгүс киһи диэххэ дии, бэйэ дьыалалаах буолла, холобура, чэ улахан ол пекарнялаах да буолбатахпына, улахан таҥас оҥорор били сыахтаах да буолбатахпына, киһи бэйэтэ били өйүттэн да таһаарар диэххэ, эбэтэр кини бэйэтэ үчүгэй баайда. Бу холобура билигин күннү көрөөччүлэрбит иккардыларыгар ким эрэ наһаа үчүгэйдик маннык олох халадаай тигэн таһаарар буолуохтаах, ким эрэ истэнэр буолуохтаах. Итиннэ дьэ реклама хайдах хайда рекламалыахха сөбүй диэххэ чэ. Аха, именно киһи бэйэтэ тугу эрэ гынар буолар. Оҥорон таһаарар. Уже предприятие буола илигинэ. Хин бир, конечно, тохтон эрэ барда тахар булла ди. Эти булаана бастакы этап диэххэ хөп. Бастаан киһи хин бир бэйэтин хайысхатын таларыгар хин бир бэйэтэ тугу эрэ гынан хайыр диһаныбын, ол иһин хамай бастакы этапка хин бир рекламаны хайымахха надо. Маннык улахаҥҥа ууран хин биир ол өҥөҕө вклад уран диэби курдук бириэмэ анаан хин биир хайыха наада. Той обычно эти били кэлэллэригэр консультациян кэлэллэригэр бээлэрэ гына сылдьаллар, онно рекламаламматтар, онно маннык сайдыы барбат. Онтон тутан хэп. Мин хүбэлиэм этэ социальнай сеть арааһа бар билигин. Онно, например, онно бэҕэт тускутунан кэпсээн, сырдатан, тибиле маннык оҥоһуктаргытын хаартыскаҕа түһэрэн, үчүбайдык уган хаҕылыхан ады диһаныбын. Онно булаана билигин араас били кэпсэтэр мессендж инник баалар ди. Олорго статуска, например, группа ян, билэр дьоҥутун онно уган, бастаан итиһин биир дьонун билэр дьоҥутун Аймахтар бөлөхтөрүгэр диэххэ. Аймахтар бөлөхтөрүгэр аха. Тибиле группа баа бар дии билигин. Араас группа такситтан хаҕалаан диэби курдук тох мамочкалар тохтара, там оскуола киэнэ туга диэби курдук ынырык элбэх группа бар. Ол олорго хастаан хаҕалыхханада. Кыбыстыбакка, туттумакка, маннык мин баннаһаа үчүгэй гынабын диэхханада. Осынан бэҕэн маннык оҥорору хыналаан, үчүгэйдик кэпсээн, хырдатан маннык презентация диэхэ нуччалыы таха презентациялыахха наада. Ол ону тохтообокко маннык үчүгэйдик гынабын диэн хаҕалаатахына элбэх киһи сэргиир. Маннык наадыйбыт киһи көрөн дьонугар да тигэрдэн эбэтэр бэйэтэ да ылан диэбит курдук атыы эргиэн дьантон хаҕалаан барар диэбит курдук. Ити эттин диэ кыбыстыбакка диэтин дии. Билигин холобура чэ киһи бэйэтэ үчү баада били кумааҕына дигин корзинка били харыйа дьуппатын иин маннык тиһэн тиһэн диэн буолар да тигэн таһаараллар үчүгэй баайдык. Ону холобура ким эрэ наһаа наадыйар, ону кини бу наадалаах киһиэхэ, наадыйар киһиэхэ биллэрбэккэ хаалар. Бэтэхэ кини кыбыстар буолуо, кыбыстар диэн буолуо да хадара. Эчэ диэн бири хахалар тоҕ хемик хоҕус бахпыттяны адара хороҕор ити чааһыгар ыарахаттары көссөх хаһыппалаах механава. Аха, итинник биһи менталитеппытыгар бар дии санаатым. Маны хадара киһини тохтотор. Э, манна чийлер өстө. Мин хаханы кемере ким бир оҥорор буллаа. Мин саханы ким тигер буоллахтара дьон диэн. Инник диэн элбэх бай бар дии санаатым. Тохтотон кэбиһэр дии санаатым итинник. Дьон хаҥата дуу или миин нааччы оҥорохтора дуу дии санаан маннык тохтоон хаалалар онно бээлэрэ бээлэргэр эрэ сылдьаллар диэбит курдук. Бир осынан улахан эйгэҕэ тахха наада. Наһаа передача ааппытын аата даҕаны диэбит курдук дии. Именно эйгэҕэ таххан бэйэн туһунан кэпсээн хаалыахха наада уонна толлубакка диэххэ сөп. Маннык именно тохтон эрэ атын дьонтон хаҥатыттан дуу тохтообокко именно бу маннык гынабын наһаа үчүгэй. Ну и что диэбит курдук да бу аҕыйах пока штуканы оҥоробун диэбит курдук да. Онтон хин бир заказ кэлэн истэҕинэ хин бир элбиир булаа дии. Именно вкладтан рекламаҕа хаччы выделяйдаан хин бир барта ити тохтан бириэмэттэн хаччытан тахар булаа дии онно хин бир выделяйдаан бартын улахаҥҥа ууран хайатаха хин бир туоҕун элбиир закаһын да элбиир дьон элбээн билэн хаалаан уже кэлэн да бараллар онно ити уже про масштабирование диэн ол темата дьэ иккис этапка онно кэлэр диэбит курдук дьонно уже илии атах наада команда наада онно уже атын вопростар үөскүүллэр диэбит курдук ол иһин наһаа интэриэһинэй дьигинэн эйгэ үчүгэй баҕайы. Сөп. Аны туран, аны маннык түгэн баар. Киһи бэйэтин аатын били тус бренд диэн баар дии. Оннук диэн баар. Холоро аҥардас маннык тиһаныахха сөп били реклама өҥөтө миэхэ наада, рекламалыахпын наада өскөтүн мин бэйэм пекарнялаах, бэйэм фитнес-клубтаах буоллахпына эрэ диэн да. Өссө биитин бэйэм тугу эрэ оҥорор буоллахпына да, ким эрэ наһаа үчүгэйдик кырдьык ити бастыҥ айын тигэрэ буолуо диэн. Онтон ким эрэ аны бэйэтэ тугу эрэ сатыыр диэххэ. Бэйэтин аатынан диэх. Бэйэтин аатын диэ. Ити личный бренд диэн дии билигин наһаа именно популярный, онон наһаа туох направление буолан эрэр. Төһө киһи киһиэхэ иһин биир кэлэр эбит һэ. Төһө да маннык предприятие, онон, например, ким даҕаны аны ким үлэлиирэ, хайдах үлэлиирэ билбэт буоллаҕына, хайдах киһи маннык билиэн баҕарар эбит. Осынан хайдах дьоннор, хайдах киһи за этим всем стоит диэбит курдук да улахан предприятие, например, Влади, онтон личный бренд буоллаҕына, бэйэн уже хаҕалаан хаҕалаатаххына диэбит ити направлениеҕын үлэн туоҕун чааһын онно личный бренд хаамай сүрүн оруола именно эн бэйэҕэр кэлэлэр диэн ити тугу да ай хэп например билигин ол тигэҕин онтон например картина уруһуйдаан киирэн баран допустим да онно эн тугу эрэ гынаргар дьоннор уже эйигин сэҥээрэн уже эйиэхэ именно кэлэлэр. То есть туох да направление тал хим биир эйиэхэ диэн кэлэр. Ол ити личный бренд ити күүстээхтик оонньуур. Кини били уурбута туппута хайдар интириэһинэй буолуо, үчүгэй буолуо, туһалаах буолуо диэн кэлэр булахтара дии. Дьэ, ити соцсетьпит тааны барда билигин инник дии. Дьоҥҥо иһин биир интириэһигэн подпискаланаҕын, сиһилии маны көрөҕүн, интириэһигиин, ол иһин ити личный бренд диэн олох билигин хаамай туох момент. Муҥутаан аатырар кэмэ да? Маннык буолар дии, холобура икки маҕаһыын турар да, даатахха. Биир маҕаһыын билбэккин, ким бе халайааччыта ким буоларын иһин. Онтон иккис маҕаһыыны билэҕин. Ол кини оҕотун кытта өссө били баҕар эн оҕон эмиэ тэҥҥэ били уһуйааҥҥа сылдьар буолуон сөп диэбит. Хайдар инник чубай биир бэйэ-бэйэтин кытта ыкса хитим баар буолан хаалар. Аймаҕарҕаан диэбит курдук дуу эбэтэр киһи биир билэр киһитигэр. Дьэ, оннук Талаһар. Билин хин биир реклама те били тохтук хайыһатыыбыт билигин. Дьоҥҥо хэргээ чугас буолуу өттүнэн киирэбит. Например, маны боростой баайдык бу товар бар, маны кэлэн ыл диэби курдук буолбакка, маны, например, бу товар тоҕо эһи бу компанияттан бу именно товары эһи тоҕо кэлэн ылыахтааххытый диэн именно уникальныһын кэпсээн, онно бу маннык дьоннор үлэлээн таһаарар диэн именно тохтарын көрдөрө То есть изнанкатын. Бу маннык именно дьон хим бардын ону хайан таһаарар былаа Би киһи үлэтиттэн тахар былаа барда. Бу аты эрген да туға, үлһен рекламаға этептин обязательно таарыйан аһабыт. Оны маннык хартыскаларга, уличный баннер ең билерги болу. Оны тибиле киһи хирээ турар былааны киһи хәңәрен истерди. Например, абитер маннык реклама бардаана бу мин үлэм, инден үлээн кытта бээнде турдахана диэби курдук бээн үлэлиир булахана. Очоона киһиэхэ уже доверие үөскүүр. Именно доверие диэн. То есть эн маннык ол киһини уже билэҕин, бу киһи бу маны гынар, ээ диэн уже хэҥээриҥин бараан. Дьэм маннык туохтааны просто товарны хатската болааны диэби курдук. Ол иһин ити өттүтэ наһаа улахан оруоллаах. Мин эмиэ хайамы ханада, уонна билигин уже вклад оҥору ханада диһаныбын. Бэйэн аккар, именно кыһаллан бу мин бу маннык киһибин, манныгынан дьарыктанабын, бу маннык маннык гынабын диэн көрдөрөн, бартын маннык хартыскаҕа түһэрэн, кэпсээн дьоҥҥо чугас буолан хайа ханаада диһаныбын. Ити именно барьер ааһы ханаада эбит. Толлубакка, ити били кыбыстыбакка маннык гынабын диэн. Онтон буллаҕына били аны маннык чэ хаамай үлэлиир диэххэ дуу реклама баһассыбат даҕаны киһи били бэйэтэ эрэйэрэ буолуо били кимтэн эрэ истиһэн ээ күнүттэн кини ол халдаайы хакастаабыт эбитэ Оны киниттэн аллар Аха. Ити булаана рекомендация диэн тугунан хайанар үлэлэнэр диэбит курдук туһалай туспа хайысха. Ону булаана итини специально хайыылар дьоннор рекомендацияла биһигини очоҕуна биһигин кыттан хачудук үлтэҥэл лэһиэхпит диэн итин атын направление бар хэп. Онтон булаана эбэтэр киһи реально ис сүрэҕиттэн рекомендациялыыр. Ол булаана хаамай ценный диһаныбын. Төтөха рекомендациялаан именно кэлбит киһи Аата сөбүлээтэҕэ дии кини тугун табаарын, хайысхатын, осанан ис сүрэҕиттэн маннык рекомендациялаан, направляйдаан дьоҥҥо табаарыстарыгар, билэр дьонугар рекомендациялыыр. Ити хаамай ценнай. Ол иһин ити рекомендация тугун олох тохтук хайаханаада диһаныбын эмиэ. Баһаас миин рекомендациялаа диэн этиэххитин сөп. Например, блин, тугу эрэ гына олорҕот булаа дии. Аны табаарыстаргытыгар, тохторгытыгар эмиэ ити тугу направлениены эмиэ хайаман, мүччү тутуман рекомендациялаа, мигин кэпсээ, мин туспунан дьоҥҥор эмиэ сэргээр эмиэ сообщениета эмиэ ыыт диэбит курдук ити эмиэ элбэх тугу аҕалыа. Дьону хэргэни хаҥа тугу. Аха, сөп. Аны ити холобура ити туох диэтибитти бэйэ-бэйэттэн истиһэн, кини туһаммыт эбит, оннук эбит диэн да, бутан күстээх оҕустук үлэлиир дии. Ону таһынан өссө биир таһын биир эһиги үлэлиир тустаах исписэлиистэргэ үчүгэй баай маннык инструменнар баар буоллахтара дии. Эһиэнэ барыта маннык биллэр буллаҕа дии. Үчүгэй баай ити. Ата эһигини кытта үлэлээн дьаарыстанар да буллаҕа дии. Онно рекламаҕа анаан мин бу дохуоппуттан хас эрэ бырыһыны уруохтаахпын диэн баар бөҕө буллаҕа хайдах буолар итиннэ? Итиннэ булаана сылай суот расчет барар диэби курдук. Аны булаана хайысхаттан тутулуктаах. Опсанан маны били маркетинг киһи киирдэххэ барыта цифра дьиҥинэн. На самом деле реклама булаана дьиҥинэн одна третья часть работы курдук буолаа дии по идее. Онтон хайдах рекламаны ыытаргын бастаан өйдөххүн наада, онтон рекламаны ыыттын. Онтон дьэ ол рекламан хайдах действуйдаабытын көрүөхтээххин. Хайдах төһө киһи вообще осанан хэҥээрдэ бу рекламабын. Мин маннык кэпсээтэхпинэ дьон өйдүүр эбитту миигин хоох эбитту диэн. Бу маннык рекламалаатахпына товарбын осанан ылыахтара да хоохту диэн анализтаан көрүөххэ наада. Онно ол анализкын бартын маннык цифранарынан дьэ тахар диэ курдук. Дьон онно иһдьэ киирдэххэ бииртэн 15% выделяйдыха наада рекламный бюджекка. То есть, например, эн маннык осанан товаргын атылыгын, она выручка диэн тыл бар Выручка диэн тибили опсай хаччы оҥорбутун. Маннык, например, корзинкан 10 тыһынча боллун, ону 10 киһи хатылаатахына 100 тыһынча холбура кэлэр дии. Онно булаана эн рекламаар аныгыскыга итибили торговля булаана где-то 2-5 бырыһынын выделяйдахтахан. Улаата рекламаланаргар эн 100 тыһынча онтон дальше элбэҕиҥ орохумар булахана. Улаата 5-тен 10 тыһынчаны рекламаға уруохтахан. Аны если маннык тохтук эттэхэ, түргэнник эттэхэ диэ курдук 5-тен тире 10 тыһынчаҕа ити били купоннар баалар били. Хаамай түгэнник тарҕатар. Тарҕатар купоннар аха. Ити табаарыстаргытар хааллараҕыт, ылбыт дьоҥҥо биэрэҕит. Ол, например, распечатката 5-тен хаалан 5 саккой болар биир распечатката хэп. Онно, например, 107 штуканы распечаткалыгыт. Онно булана ити бесплатный да методтарынан бардахаста тустуугут, WhatsApp-ка сообщенияларынан ыытаҕыт диэби курдук да. Онно. Розыгрыш оҥороот, ол выделяйдаабыкыты приз выделяйдыгыт. Бу хаамай ити хүрүн советтар миник буолуохтар этэ ити ичча 50 тыһынчаҕа хайдах рекламаланыахха сөбүй диэн. Розыгрышкытыгар кыттыбыт дьоҥҥо эһи уже этэҕит бу маннык мин товарын оҥоробун интириэһиргээбит булахатына кэлэҥҥит ылын диэн курдук ити уже реклама барда. Ыҥырар. Ыҥырар тоха инструмент. Сөп. Онтон олох рекламата суох диэххэ да. Киһи иһин бэйэтин дьыалатын хайын атыылыы онтон үлэлэтиэн хөп да. Аха, ити үлэлэтиэн хөп, аны рекламата суох дьоннор олороллор дии. Аны булаана только улааппаттар. Рекламата суох биир сиргэ олороллор, аха. Хин биир маннык тоҕо эрэ хайысха хамсаныы баар буолуохтаах. Биир, например, ханна эрэ тиэҥин ярмаркаларга да кыттыаххын хөп, бэйэн туһунан кэпсээн, аҕыйах тыл этээн диэбит курдук да. Хин биир дьоҥҥо сэргэ маннык хайыахтааххын. Бэйэн туһунан этэһэ дьахтааххын. Это рекламата хуох, эн делан маннык биир туруон хөп диэбит курдук. Ну, конечно, если эн маннык Бар ким эрэ бэйэтин Чөкө баайдык комфортнай, на маннык баччаны үлэлээтэхпинэ бачча хөп тиһанаатаҕына, например, бу баччаны эрэ оҥорорум миэхэ хөрө хөп диэтэҕинэ, оччоҕуна, конечно, наһааннык хайаабат, реклама буолбат. Уонна били сайдыан баҕарар буоллаҕына буллаҕа. Сайдыан баҕарар буоллаҕына обязательно реклама чааһаха наадалаах тиһаныгын. Уонна чэм Татьяна өссө тугу сүбэлиэҥ этэй бүтэһиккэ? Бүтэһиккэ мин сүбэлиэм этэ наһаа маннык толлуман диэх баарабын хэп бэйэ туһунан кэпсээн наһаа үчүгэйдик гынар булахатына олох тохтообокко эрэ дьоҥҥутугар хэгэҕитигэр кэпсии туруун чугас дьоҥҥутуттан саҕалаан диэхпин баарабын уонна самое главное именно эһи дьоҥҥо үчүгэй оҥорор булахати товаргыт даҕаны услугаҕыт даҕаны иһин биир туох эрэ вкладтаах уонна миссиялаах үлэлиир булахати ол миссиятын тутуһа сылдьын уонна үчүгэй баайдык баҕарыам этэ реклама диэҥҥэ иһин биир тоҕу уурун сүрүн бириэмэни уурун диэхпин баран миссияҕа ону таба тайаныаха наада таба тайаныаха обязательно миссияҕа наада туохха иһин Таня эйиэхэ баҕар махтанабын Сидааны кэлэн ыдьыттыыр буолар күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги эйгэ биэрии бээтинсэтээҕи таһаарыытын көрөҕүт. Билигин мин үгэскэ кубулуйбут рубрикабын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук сайыҥҥы таҥас туһунан биһиэхэ стилист, уйулҕа үөрэхтээҕэ Таисия Васильева Үтүө күнүнэн. Кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ билигин бу студиятын ылан көрдөххө сырдык өҥнөөх чараас таҥастар көстөллөр, эн эмиэ сырдык таҥас кэппиккин, мин эмиэ хайдары сайыҥҥы сайыҥҥы диэн наһаа үчүгэй дии. Отон хайыммыт эмискэ баайа, күүскэ баайа тиийэн Эмискэ баай кэллэ эмиэ. Ол куну хайыахпытый түптүргэнник уларыйах холбутур тиийэбит. Уонна хайыҥҥы хаама сырдык өҥнөр. Уонна хаһан кэтиэхпитий диэн. Маҥан Бу маннык үчүгэй баайы һырдык халлаан күөҕэ, һырдык саһархай, туох баар чаҕылхай өҥнөр били кып-кыратык маҕан красканы буккуйдахха били һырдыыр диye разбеленный буолар диэн хэп. Ол оннук өҥнөр эрэ кэттэхпитинэ бу буола турар эйгэҕэ хатар маннык үчүгэй баайдык кинини кытта утарыласпат курдук буолан хаалабыт. Тэҥҥэ курдук. Тэҥҥэ курдук. Аха били ыҥырык күн көрөн турдаҕына хап-хара таҥаһы кэтэһэр таххана даже баран иһэҥҥин туораттан даҕаны хайдах эрэ диэн көстөр дии. Эбэтэр ордук курдукпун манна хайдары диэ курдуччу диэ курдук Отто күһүн буоллаҕына эмиэ күһүн өҥнөрө кэрэллэр. Ол курдук айылҕабыт бэйэтэ бартын кэпсээн биэрэ сылдьар. Бу олох бэс ыйыгар, от ыйыгар олох чаҕылхай. Бу отторбут, сибэккилэрбит, мастарбыт көҕөрөн, чэргийэн турар кэмнэригэр олох кинилэри кытта тэбис тэҥҥэ эмиэ олох туох баарбытынан бартынан кэргэйэ түһүөхтээхпит. Үчүгэй Уонна ынырык халаас буолар, то биһи айылҕабыт бэйэтэ оннук оҥоһуулаах. Ол иһин наһаа ыбыл тута сылдьар киһини итиргэтэр хэп. Ол иһин били арый киэҥ хоҕус эбэтэр полуприлегающий фасоннардааҕы кэтэр үчүгэй. Оччону билигин фасоннарбытын көрөбүт дии. Хата Мичийэ биһиэхэ манна көмөлөһөөччүлээхпит, Мичийэни күүтэбит. Баҕалста манна студияҕа киир, бүгүн кирин таҕыннарын көрүөхпүт. Аха, үтүө күнэн. Бу эйиэхэ микрофон. Биһиэхэ балаҕанна Мичийэ бэйэтин гардеробуттан хайыҥҥылыы таҥаһын аҕалла иһэп. Уонна бастатан туран бу маннык платьелары көрдөрүөхпүн баҕарабын. Хадара Мичийэ гардеробун көрөн бараммын хөхтүмэ. Хатах маннык үчүгэй баайытык бартын бээтигэр хөптөөҕү талар эбитий диэммин. Маннык тутан да көрдөххүнэ көрүҥ наһаа үчүгэй дии. Кини бу бэйэтэ оҕолуу оҥоһуулаах ирэйэ наив диэн ааттаах ол иһин киниэхэ маннык валаан кыракый хибэккилэр эгиннэр үчүгэй баайтык көстөллөр уонна бу эмиэ сложный соҕус өҥ гынан баран сайыҥҥы фасон бу үчүгэй баҕайы рюша кыракый ыбылы это полуприлегающий наһаа ыбылы буолбатах дии уонна буоллаҕына күннээхэгэ кэтэригэр бу маннык туохтары ылар эбит бу манна кини хибиитирэ бу маннык шортиктаах наһаа үчүгэй дии били туохха диэбит кылы хайын шортиктан атын тугу кэтиэххиний уонна бу кыратык хөрүүн буоллаҕына кини маннык жилеттаах эбит бу маннык буоллаҕына кини тугун барытын кытта кэтиэн сөп маннык даҕаны буоллаҕына ынырык үчүгэйдик көстүөҕэ Бу тугун кытта? Ол ата чоно мичийэ бу билигин 5 сылаар турар баһалаах. А, 5 сыл. Олох 5 олох сөхтүм эдэ уонна еттем мичийэттен бэдиттен. Бэйэн бу хайдах хантан көрөҥҥүн үөрэнэҕин диэммин. Эп ону өссө бидде Это то хантан көрөөччүлэр ситимнэрдээн. Аха. Бэйэн моданы интириэһиргиигин да? Интириэһиргээн көрөбүн. Кырак даххыттан да олох или Наһаа потох. Где-то үөрэнэ сылдьан. Үөрэнэ сылдьан. Улаатан иһэн бире уже интриһиргит буолла ди. Биһиэхэ чэпчэки кыргыттарга билигин туох барыта баар диэбитэ. Любой маҕаҥа киирдин, онно сөптөөх таҥаһы көрдүн даҕаны, ыллын даҕаны үчүгэй буолуоххун сөп. Бу маннык эмиэ ылгас шортиктаах эбит бу. Уонна бу киниэхэ холобур бүгүн бу таҥастара алтаатым дии маҕаһыынтан. Бу маннык даҕаны кэттэҕинэ үчүгэй баай буолар дии. Уларыта сылдьан диэбит курдук ээ. Бу шортигар холобур кини маны даҕаны кэттэҕинэ үчүгэй баайтык көстүө дии саныыбын. Хэп. Уонна бу тоҕо күлүмүрдүүрдэри аҕаллым диэри. Тойтаххына хайын этии дии. Наһаа ыарахан, били хос да хос многослойно тиийэн кэппэппит. Уонна били туох эмиэ хатаан кэппэппит. Сложный таҥастары диэбит курдук. Онтукабыт арыы арыы простой гынан баран бу кылыбачыйара, киэркэй, аха, тугу эрэ киэргэтэрэ, хэп кини буоллаҕына хайыыр итиргэппэт буоллаа дии. Ол иһин таҥаска маннык киэргэл суох буоллаҕына бэйэбит украшениеннан, тугунан киэргэтэн биэрэбит аһаа. Хайын буоллаҕына именно бу киэргэл өттүгэр элбэх бэһэлээх ытарҕа киһини били хайаабат. Итиргэппэт уонна үчүгэй баайта көстүө диэбит курдук. Ол оннук туохтаахпыт, албастаахпыт. Дьэрэ, билигин оччону кини. Аа, билигин буоллаҕына биһиэхэ Мичийэ ити аннараа кэпсэппитинэн бу маннык таннан көрүөхпүн баҕарабын диэтэ. Ол иһин маннык таннан кэлээр эрэ, онтон өссө үрдүгэр кэтэрдиэхпит Шакина. Чакытаат. Ити кыдьык оруобуна күлүмүрдүүр, онно тохолоро мин таҥаспар күлүмүрдүүр хуох буоллаҕына, чүөн баатык туох кэтиэхпин наада буоллаҕа дии. Ытарҕа, оҕуруо, бу бу манаан эн наһаа үчүгэй били туохтары кэргэллэри манаан манаан ол иһин били хайын бу илии иһигиннэх эйим хотарынан наһаа элбэх боростуой курдук гынан баран украшениелары элбэх буоллаҕына наһаа үчүгэй көстөөччү ол оннук. Онтон быйыл ханнык өҥ дьэ муодата кэлэн турарый эбэтэр улахан Улахан уох ити эппитим курдук барыта һырдык, өрө көтөҕүүлээх, кыраһыабай. Бу кыра даҕаны бу эн эмиэ хайыҥҥын диэбит курдук. Онтон буоллаҕына бу бачча үчүгэй күн да көрөн турдаҕына хатаан хайдара дууһан ыппакка наар илиин хараҥаҕа бара турар буоллаҕына онно уже кыратык звоночек курдук эмиэ ылыахха наада. Ол аата мин ис турукпар туох эрэ долгуйуу кэлбит диэн. Ол ону ол долгуйууну хараазы даже бу таҥас көмөтүнэн һырдыгы кэтэн, чалхай өҥнөрү кэтэн, бэйэни өрө тардан бу дьахтар кэрэ аҥар бэйэтин эмиэ ис туругун түргэн баайтык улартан кэһиэн сөп. Түргэн баайтык маннык үөрүүгэ, көтүүгэ киллэриэн сөп бэйэтин. Ону даже кып-кыракый даҕаны киһи хайа уохтаах, ыытан кэһэ уохтаах, токкуйдуохтаах, тоҕо миэхэ бу. Маннык ис туругум манныгый диэн. Барыта наһаа чараас, ыкса ситимнээх, уонна буоллаҕына бэйэбитин наһаа харыстыахпытын наада эбит дьахтар киһи. Онтукабытын биһиги аан бастакыннан бу тас көрүммүтүнэн хайыбыт, эмтиибит диэбит курдук. Ол иһин холобур бээҕэр хайда эрэ чай оҕолор барылыам, туохха араатыҥҥа наада, бу отпуска барыахпыт дегенде хааччахтыр хатаммат курдук эбит. Гынан баран этэргэ чэпчэки, оҕолорго иһин биир ыарахан психологическай ону итэҕэйиэххэ наада. Уонна кыратык даҕаны бээҕэр көҥүл биэрэн киэргэннэххэ ис туругун хайыыр, көнөр. Сөп. Билигин Мичийэбит бэлэм буолла баһылаах. Ыҥырыахха дии. Ыҥырыахха. Мичийэ, чэ кэл. Бу үчүгэй баай дии. Карга дуу ким диэн. Бу эмиэ даҕаны атын баҕай дии. Спортивный курдук дии. Уонна улаана карга курдук, уонна кини таҥаһа бу чараас буолар. Наһаа үчүгэйдик көстөр. Билэ хайын итиргээбэккин, хөрүүн, уонна буоллаҕына бу хырдык барта маҕан. Үчүгэй баай дии. Уонна бу туга кэргэлэ күнүмүрдүү дьара аха уже били хайыр харахха барахаллар. Ону ааһан буоллаҕына биһиги өссө маннык гыныахпытын сөп. Үрдүтүгэр. Үрдүтүгэр буоллаҕына маны Оо, барыта мус маҕан буолла дии. Чэ, маны кэппэккэҕин даҕаны маннык гынан көрөххө. Бараҕынан кэбиһ. Бараҕынан кэс. Ваа. Бу маннык уонна буоллаҕына бу маннык тутуон. Оччоҕуна сөрүнэ хааман көрүҥ эрэ. Хааман көрдөр эрэ. Вот. Оччоҕуна буоллаҕа уже били уларыйан хаалар. Үлэҕэ да барыахха сөп. Били наһаа итии ото били хөрүүҥҥэ кымаардаттан иин диэби курдук хаххаланан маннык да гыныахха сөп. Уонна куоракка, кафеҕа, киинэҕэ, көрсүһүүлэргэ, сайыҥҥы бырааһынньыктарга хөптөөх баайа образ буолан таххар дии. Ити атаҕын хайдах баарлардыан хөп буллаҕа дии. Атаҕын хайдах баарлардара бөлө буоллун да? Да. Даже холобур кеда буоллун, били күннээҕигэ сылдьарыгар хайдах баҕар. Бу чөй бастаан эбит хата туох бар араһынай үрдүнү кытта бартын кытта бассын хөп. Аха. Бу бу холобур бу майканы талбатаҕа футболка оннугар манны да кэппит кэттэҕинэ наһаа үчүгэй буолуо. Бу даҕаны бассар буолара. Бу бу эти олуһун бу маннык туга хадара фактуралара биир уонна эмиэ маннык кэтэн кэлиэхтээх. Наһаа үчүгэй Бесерке барар онно. Бу маннык эбэтэр Бу баны эмиэ бу маннык гына хаап бу юбканы бу футболканы уонна тугу хаалараган эбэтэр буолла эмиэ маннык кэтэҕин уонна эмиэ үрдүтүнэн бу холобур сырдык жакет эмиэ биһиэхэ абыраллаах туохпут диэбит курдук иккис слойбут хэп онтукабыт жакет эрэ буолбакка туох эмиэ буолуон хөп рубашка Биһи били рубашканы бээтин эрэ кэтэбиппит да дии. Онтон рубашканы мен маннык жакет курдук икки слойунан кэтэҕин. Хайаан кээһэҕин оччоҕуна кини Оччоҕуна кини улахан буолуон наада буолуо дии хастаана размер. Оннук курдук арый арый били маннык оверсайзнай хаҕыс. Наһаа ыбылы сылдьар олох били тугу кытта кэтиллэр рубашка буолбатах олох. Ким бу футболкалаах онно ыга ыла сылдьар. Ырбаахалаах баана хадара олону. Оннук курдук. Сөп, мичээ бэйэн туох дии санаатыгыный? Эн маннык танныҥ этэ да, ханна барыаҥ этэй уонна? Маннык туоххайын барыам, мероприятияҕын барыам этэ. Тастан сылдьарга еще баай этэ. Хөбүлээтим. Бэйэн хөбүлээтин. Маҕана хөбүлүүнэ. Ээ, маҕана хөбүлүүгүн дьэ. Гардеробкар төһө элбэх маҕан баарый? Наһаа элбэх баар. Мэ маҕан. Сөбүлээн кэтэм. Таһайынан эмиэ. Сатаны кэтэрдэн көрөбүт да. Кэтэрдэн. Ото кэтиэххин баҕараан? Бу дьуппатын кэтэрдэн көрүөххэ дии. Аа, бу дьуппатын кэтэрдэн көрүөххэ. Чара. Барнулабыт. Сөп. Туох дии Таисия, киһи буллаҕына ылла даҕаны маҕан өҥү миэ мээнэ киһи кэппэт батта. Аа, оннук ээ. Мээнэ киһи. Били любой өҥү киһи уйунар буолуон наада. Холобур эн быһырдык голубой өҥү, халлаан өҥү бэйэн хайдах таллын? Тоҕо маннык өҥ урут эбитин буолар кэтиэҥ эбитэ дуу? Ой, туох диэххэ, бу бэйэм сөбүлүүр өҥүм. Наһаа сөбүлүүбүн, хараҕым сөбүлүү көрөр уонна билиэттэн сүбэлээбиттэрэ, били бэйэҕэр сирэйгэр, эккэр, уопсайынан били өҥҥөр бассар диэн. Ол иһин олох үөрэнэ кытта олбутум. Но хайдара быйыл бэйэм кэрэммин барыта маннык чаҕылхайын өҥнөрү талаһыдьабын. Розовай буолуон, салат өҥө буолуон, бу халлаан өҥө буолуон. Хатыр наһаа дьикти. Былырыын холобура миэхэ инник салатовай уһуох этэ. Хайын эмиэ. Скаппар хуох этэ. Хадыр эмиэ маннык уучумпу хоус. Нарын хоус эҥнэрэтлэр. Онтон билигин хадыр кисти. Аха, билигин оттон били бэҕин ордук таһаарыахпын баҕара сылдьар кэмим быһыылаах. Проявляй, нууччалыы эттэххэ проявление, проявляйся гынаҕын. Онтукаҕын эмиэ бу өҥҥүнэн тардан ылаҕын. Киһи хараҕа били быраҕыллар. Бу холобур хороҕор бу туох диэххэ телеснай, бу молочнай игин курдуктар бу наһаа харахха быраҕыллыбаттар дии. Хайдар эрэ маннык туох туох өҥө дииллэрий айылҕа били буор игин өҥнөрө хэп. Онтон булаана бу чаҕылхай халлаан күөх эбэтэр саһархай. Туора болаар гынна боллаҕа. Туора болаары гыммыт. Аха. Ол иһин даже ханнык өҥү таларгыттан да баһаарыахха хөп. Туох эрэ буолаары гыммыт дуу. Буола турар дуу. Буола турар дуу диэн. Наһаа үчүгэй дии. Дьэрэ аны билим ичиэдимиэ көссүөххэ иккис образ бэлэм буолла. Аха. Бу. Бу. Чөйчуппа. Аа, наһаа чөйчуппа. Бу бартын кытта кэтэр. Аха. Эмиэ бу били футболкабыт. Манна холобур уһун да футболка буолуон сөп, то этаххана юбкабыт уһуна позволяет диэн. Аха. Кылгас буолан эмиэ үчүгэй баһытык көстөр. Хам-хам. Хам-хам. Уонна туохпутугар эмиэ. Маны уже кэтэн көрөххө эрэ жакеппытын аны. О мантыкабытын болаана то били манна Сиэҕин тардан сиэҕин тардан биэрэххэ паһаа уһун ыйын боллаҕына. Оччоҕуна били хайдара сылааска кэтэһэдьэр диэн. Олоро болу ди. Офисный буолан бүтэр да. Отон кини аха более туох буолан хаалар, били күннээҕи буолан хаалар уонна туга уһуна эгин били аха материала били уһуна хөп түбэспэтэҕинэ маннык гынан эмиэ хайаан кэһиэххэ хөп били хибилигин же э тон били туохха баран хайаба уларытан биэрбэт буоллаҕын дии олуһун буолан баттаххын таһаарыаххын хөп аха баттаххын таһаар ча ааман көттөр бу чүй баа буолла үчүй баа буолла дии аха уже били туга ыстаан туга ааһан хаалар спортивная наһаа били босхото юбка буоллаҕына киниэхэ кыыска били женственный обраһы биэрэр. Мичие бэйэн туох тиһанаатыгыный манна ханна бараҕыный? Маннык образ еще бай Онтон прогулкаҕа тахсарга киэһэ Ага. Туохха свиданияҕа барарга. Свиданияҕа барарга. Той тахана били эр киһи диэбит кылымата юбканы көрдөҕүнэ хайыр астынар. Сөп. Эн бе ханныгын хөбүлээтигиний? Аннара ди бүрүкэни хөбүлээтин да битер буланна икки собра. Икки собраста. Аха. Дьэ эмиэ туох үчүгэй диэбиттэн эмиэ хиэттэриэххэ били туох эрэ буолаары гыммыт диэн. Уонна бу юбкабыт били жакеппыт бу Простой жупа ботах ти. Аа, уонна бу жакеппыт өҥө бу киһини кытта перекликация гынар. Ол иһин били бассар. Анны кэбиттик ити. Туох даҕаны били Арай розовый түплэ кэтэрин. Ырдык мен боллаҕына бу хара баттаҕа хара же ол иһин боллаҕына хара босоножка хайам этэ кэтэрдиэм этэ олох сипсинньигэс барта быалаах туохтаах диэби курдук оннук аһаҕас атаҕын көрдөрөр гына. Эбэтэр молочный. Аха, ой молочная туох барда бастар. Гынан баран ол били хара буоллаҕына кини акцент курдук. Кып-кыракый маннык хара баар иһин бир бу хирэйигэр баар краска аллара эмиэ баар буола түһэр. Сөп. Чэ, Мичийэҕэ махтаныахха. Аха, махтал Мичийэ наһаа үчүгэй. Гардеробун эмиэ үчүгэй баайы. Бэйэтин курдук сэмэй. Чуть-чуть кинини хайаан биэрэх, уоттаан биэрэххэ наада. Хас сана турдай? Гардеробугар булдаҕына бес, бес турбута. Аха, просто инне кыратык ити яркай туохтар деталлары эбэн биэрэххэ сөп, эбэтэр киэркэллэри. Ол атаҕын таҥаһыгар буолуон сөп, бу сумката буолуон сөп, туох баҕар диэбит курдук. Эбэтэр чэ макияж буоллаҕына уоһугар, хараҕар, тиэнигэр диэбит курдук. Онтон арай хара өҥнөөх таҥаһы хайдах үчүгэй баадык сайыҥҥылыы оҥоруохха сөбүй? Олох бу күн көрөн турдаҕына буолбакка, именно бу киэһэ. Аха, күн барбытын кэнтэн хара ыңырык үчүгэй буоллаҕа дии. Эмиэ свиданияҕа, киэһээҥҥи мероприятиеҕа, туохха барарга хара били платье комбинация эгин диэбит курдук. Бэйэн интернети арыйдын даҕаны олох туох барыта барыта ыһылла түһэр диэбит курдук сөп. Ол онно эн дьэ манна дьэ кыыс бэйэтэ туга таххан кэлэр. Ис туруга. Мин киммини хайдахпыный диэн даже бу таҥастары көрөн туран маннык быһаарыан сөп. Арай туохха эрэ атыҥҥа талаһар буоллаҕына, били бэйэтин хайаан бэрэбиэккэлээн диэбит курдук ол бу платьены талар эбиппин диэн кэтэн көрүөн сөп уонна мин бэйэбин хайдах бу бүгүн чувствуйдаатым. Биирдэ кэттэ атын, иккистээн кэттэ атын, үһүстээн кэттэ олох били иккис төрөөбүт маннык олох төрөөбүт таҥаһым курдук буолуон сөп. Уже таҥас кинини били бээҕиттэн биир икки ступенька үрдүк таҥаһы ыллаххына онно тардан биэрэр. Аны ти биир икки үктэл улахан үрдүк диэтин дии. Ол ата хайдах буолуон сөбүй? Холобур бу эн бу манны кэтэн Аха, бириэмэбит аха. Бүппүт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиги эйгэ биэрии бээтинсэтээҕи таһаарыытын көрөҕүт. Билигин биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук биһиэхэ студияҕа Арина Егоровна Савина кэллэ. Кини илии сылааһа, истэнэр сыах салайааччыта буолар. Бүгүн биһиги быстах хомурга барбыттарга көмө иитинэн тэриллибит истэнэр сыах туһунан дии бу аҕыс ый устата үлэлээтигит. Үтүө күнүнэн бэҕэһээ аҕыс ыйбытын туоллубут үлэлээбиппит истэнэр сыах. Алтынньы ый маҥнайгы күнүгэр аан маҥнай туохха 50 лет советской армии кэрэ тугар ательеҕа туохтаабыппыт дьукаах курдук олорбуппут уонча хонук онто 11 алтынньы 11 күнүттэн оттон технопарк дьиэтигэр олоробут ол олорбуппут тухарыттан 600 тахса комплект таҥас эр хоһун таҥас тигилиннэ онон сылыктаан чэ кыратык киһи түмүк оҥостон сөп курдук оттон аҕыс ый диэн улахан срок Тол былаһын тухары дьоммут норуоппут, сахабыт дьоно үрдээн көмөлөстүлэр. Кинилэр күстэринэн, кинилэр өҥөлөрүнэн баччаалла кэллибит. Бу ыам ыйыгар дылы фондаларга эгин бэйэбит олох туохтаабатахпыт, хаан да көрдөспөтөхпүт. Ыам ый маҥнай күнүгэр дылы оннук кинилэргэ көрдөспөккө олорбуппут причината диэн буоллаана кырдьык билигин оҕолорго ити фонда наһаа сүрдээн көмөлөһөр. Наһаа ыарахан сыаналаах техникалары ыытар. Ону мин бэйэм кырдьааскай быһыытынан толкуйбунан оттон хайдах эрэ гынаммыт бу таҥаска-сапка оҕолорго, конечно, көмөлөөх, туһалаах төһөтүн дэннигэр иһин биир да буоллар норуоппут күүһүгэр наһаа итэҕэйэрим, эрэнэрим бэрт буолан туохта көрдьөөбөккө олорбуппут кырдьык. Онтон былаан оттон биһим туох эрэ иһин биир бүтэр уһуктаах буолар буолла. Дьон биэрэр аччаабытын иһин дьэ бу ааспыт ыйга фондан бас көрдөспүппүт. Онно 105 тыһыынчаны биэрбиттэрэ, улахан сумма биһиэхэ. Оттон баҕай хунтаата эмиэ 100 тыһыынча биэрдилэр. Оттон материалга биэрэллэр, оны интернеттен сакаастан аҕалабыт. Инньэ намык көмөлөрө сүрдэн сүрдээх үчүгэй ити фондалар. Гынан баран наһаа злоупотреблять тоже эмиэ хайдах ылычылыттэххэ эмиэ даҕаны туох курдук ол гынан баран син бир дьоммут эмиэ үрдээн көмөлөһөллөр иһин бир тохтообот тохтоло суох бара турар особенно пенсионердар пенсиялэриттэн пенсиялара кэллэҕинэ ону угаллар ким эрэ биир тыһыынча ким эрэ биэс мөһөөх ким эрэ үс мөһөөх дьиэбит курдук ол курдук иһин кыра кыралаан угуллан иһин баччаалы олорон кэллибит оҕолор таҥаспытын сүрдээн сөбүлүүллэр Оттон биһиэни ол таҥас эрэ таҥыннарааһын диэн буолбатах. Биһи бары кырдьаҕас саастаах дьоммут. Ону оҕолорбутун атаарарбытыгар хайаан даҕаны кэс тылбытын этэбит, алгыыбыт, хайдах сатыырбытынан бары чэ саамай эдэрбит биэһэн алталаах иһин буолуо. Иннинэннэр былланы эдэр дьоннор буллаҕына били кырдьаҕас дьон алгыһын сүрдээн ылыналлар. Инньэнэннэр булан ханааларыгар санаа бэр курдукпут. Онон көмөлө психологический, моральный диэн училитэхэ көмөлөһө олорор курдук аннабыт бэйэбит. Таҥас сэтирэттэн буолбакка. Таҥаспыт оттон билигин сайыҥҥы иһин бир барыйааммыт бар, өссө арыйда уларытаарыга сылдьабыт. Билигин уһун сиэхтээх тактическай туохпут рубашка уһун сиэхтээх буолаа билин кылгас сиэҕи боробалаара сылдьабын. Бүгүн асын уже боробалыаҕым. Ити оҕолор соҕуруттан кэлэн кылгас сиэхтээх кэлэллэрин көрдүм. Көрөммүн ол үтүктүөхпүн баҕара сылдьабын аһа. Дьэ уонна үлэбит Ол материал бэйэтэ хаалар, оннук гынан баран сиэҕэ. Оннук оннук бэйэтинэн хаалар. Ол гынан сиэҕэ кылгас буолар. Уонна чараас туох пиксельный эмиэ туох хыбы материал бар кыра. Ол онтукабынан эмиэ барабаламмын кылгас сиэхтээх армейскай рубашка оҥораатыам. Эп, дьэ оннук курдук хин бир сонун таҥас-сап хин бир киирэн иһэр. Төһө кыайарбытынан оттон олоҕу кытта тэҥҥэ барсан хаамсаһатыыбыт. Оҕолор хайдах бааралларын, хайдах оттон барыта эдэр дьоннор үчүгэйдик таҥныахтарын баараллар. Ол иһин ол кинилэр туохтарын баҕаларын толоро сатыыбыт. Сөп. Ону Уонна кинилэр саамай үһэ бүлүүлэрэ сэҥээрэлэр оттон эһин бир мөһөөччүкпүт, эр хоһун мөһөөччүгэ. Онтукабыт олох букатын туох символ курдук буолла оҕолорго. Хэп туох били алгыстаах буолан оҕолор ити антах тиийэн бараннар куйахтарын таһынан кэтэллэр эбит. Ити туох чиннэри маннык бронированный жилет таһынан куйах буолар баахалы. Куйахтарын таһынан иннилэригэр ман түөстэрэ кэтэ сылдьаллар эбит. Ону ол недьэннэр оҕолорго этэн ыыталлар эбит бараҥҥыт тиийдэххитинэ таҥаһыт кыайан ылбатта буоллаххытына хаатыр мөһөөччүгүн ылан диэн. Мөһөөччүгүн ылын диэн. Ону ити эмиэ туох эрэ санаа киирэн эрэр курдук ити ити туһугар хайдах эрэ бэйэбит оннук үрдүнэн кэтэллэригэр туспа эмиэ жилет курдук туох курдук оҥоруохпутун наада эбит бронежилет үрдүгэр кэтэллэригэр то боростуой гына төбөлөрүгэр ылан кэтэллэн үчүгэй баҕайы алгыстаах таҥастаах дьыллара ханааларыгар да астык буолуоҕа бронежилет үрдүнэн кэтэллэригэр Дьонну курдук оттон оҕолор барыта кинилэр кинилэр бэйэлэрэ идея биэрэн иһэллэр ити курдук. Ол онтукаларын тутталар аһатык кылларынан. Уонна буллаҕына бу күннэргэ буллаҕына туох хатаска баран кэллибит. Хатастар буллаҕына сүрдээх бачымнаах эбиттэр. Хүрбэччэ киһи кэлэн тигинэччи олорон тиктилэр таҥастара. Хүрдээх улахан маастардар эбит. Олох сразу биир күн иһигэр наһаа үчүгэй үрдүк хаачыстыбалаах таһымнаах таҥаһы тигэн аҕалан биэрдилэр. Без кэмпириэгэ. Эт. Иннинэ наммыт астанныбыт. Өссө даҕаны бу кэлэ ый аайы маннык акция курдук оҥоруохпут диэтилэр. Туох ыйга биирдэ. Отто бэйэбит эмиэ үлэлээх хамнастаах дьоммут диэн билинэллэр. Ол сылдьаммыт өтөн этэргэлыы сылдьыбыт сыыһы булар. Ол сылдьаммыт биир истэнньэҥнэрин буллубут. Икки киһи баар курдук. Ото биир кыс уже истиннэрэр. Ото биирбит өссө кэлиэхтээх. Ол курдук. Ин буламмыт ин хамсанан эрэр наммытыгар эмиэ тахсыахтаахпыт. Оттон уже таҥастарын бэринэн эрэр буолуохтаахтар. Аны биһиги оттон бэс маҥнай күнүгэр тахсыахпыт туйаһан ааппыт кинилэр Александр Колесовтан геройа кытта көрсүһүнэрэ буолар эбит. Дойдута буллаҕач. Инньэнэн кыллыбата. Анан раата бу э бу кэлэр неделя буолара буолуо. Уонна биир үчү солуммут тем буллаана ким Галина Иннокентьевна Данчикова кэлиэхтээх. Биһиэхэ понедельникка ыалдьыттыахтаах кэтэһэбит. Биһиэхэ итинник дьоннор биһигини нууччалыы тэхэ не балуют. Нар туох боростуой эрэ дьоннор сылдьаллар, дуоһунастаах дьоннор улаханнык кыдьыбаттар. Эп. Оттон сылдьаллара эмиэ наада курдук, бириэмэттэн бириэмэтигэр тугу үлэлии хамсыы олорорбутун көрөллөрө наада. Ол гынан баран күһүн эрэ сылдьыбыттара маҥнай били тэрилдэрбит саҕана, ол кэнниттэн суох. Онон итинник дуоһунастаах дьоннору кэлэн көрөргүтүгэр тугу оҥоро олорорбутун билэргитигэр ыҥырабын. Оттон Ирина Егоровна, эн бэйэн бу аҕыс ый устата дии, ол энини даҕаны буллаҕа дии, биир өрөбүлэ уох үлэ үөһүгэр сылдьаҕын дии. Хылайбатыҥ ин даһын аныхын баҕарбаккын, бириэмэ аныхын баҕарбаккын да бэйэҕэр. Наһаа баҕарабын. Наһаа баҕарабын. Олох дьикилайдым хэп. Аны наһаа баҕарбытын да иннигэр буланы закройщица диэн суох. Кыайан булбатыбыт. Закройщицалар бар да буоллахтарына хамнаска харчы кэлэн бирэлииллэр. Оннук закройщица диэн вообще саха сиригэр олох аччаабыт. Үөрэппэттэр да быһыылаах, араата оннук курс баарын билбэппин. Это курс кэнник киһи кыайан үөрэммэт. Онно Олох батаһыннара сылдьан. Уже хас эмэ сыллаах үөрэх быһыылаах, хайдах ту закройщица диэн олох биир да закройщицабын диэн кэлбит суох. Онон хынньаныхпын баҕарабын, оттон быйыл сайын ханна эрэ хаатыр биир нэдиэлэ баран хынньаммыт киһи диибин. Туох даҕаны да кыллар да кыллыбат ту туохтум этэ таҥастарын дэлби бэлэмнээн кэбиһэн бараммын олох букатын күннэри-түннэри дэлбит быһаан-быһаан биир нэдиэлэ олорон спокойно тигэллэрин хаччыйдахпына барыахпын сөп. Онно кынаарча Оттон этэргилы сүгүннүм даҕаны оттон хайан даҕаны тиһэҕэр тирдэхтээхпин. Эптиэ доруобуйа баарын тухары. Сарина Егоровна, кэлэн ыалдьытаабыккар махтал. Күнүн хэтиэлээхтик аастын. Эһиэхэ эмиэ махтал ыҥыраргытыгар, дьон нэһэргэҕэ иһин тахсаммыт биллэрэр буоллахпыт барбыт. Чэ махтал. Деген кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Хас бэнидиэнньик аайы эйгэ биэриигэ суут-сокуон, үп-харчы туһунан үгүс туһалааҕы билиэххит. Быраапкын бил, тутус, туһан уонна харчыгын халыҥатарга, үпкүн үксэтэргэ үгүс туһалаах сүбэлэри иһит. Күндү көрөөччүлэрбит, хас оптуорньук ахсын үөрэххэ билиигэ угуйар, үлэҕэ идэҕэ сирдиир эйгэ биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон эйгэ биэрии сэрэдэ күннээҕи таһаарытыгар доруобуйаҕын көрүн, эккин-хааҥҥын эрчий, бөҕө туруктаах буол. Чэппиэр күн эйгэҕэ Дьиэ кэргэн күнэ. Олоххо ураты көрүүлээх, интэриэстээх. Сылаас, истиҥ сыһыаннаах ыал туһунан кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Долгуйа күүтэбит доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит хас бээтинсэ ахсын кэрэ аҥаар кэрэ эйгэтин туһунан таһаарыыны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Өссө төгүрүтүү күнүнэн эйгэ биэрии түмүктүүр чааһыгар киирдибит. Ол курдук дьайылдьыппын тута билиһиннэрим. Биһиэхэ ыалдьытты кэллэ Екатерина Черкашина, дьарыһыт, бары бэккэлин бэҕэт билэр буолуохтаахыт. Уонна манна биһиэхэ студия кэлбэтэх эбитэ диэммит. Аһаа, ийигин чагырарга хоруннум. Туох хонон? Ой, хонон диэн. Барыта шей, бастатан туран аҕадалиибин баасыт быраханньыгынан оҕолору, дьоллоох буолун, сайынынан диэхпин баарабын. Барыгытыгар үчүгэй настроениены, үтүөссаданы, үтүө күнү. Ону буоларын курдук оттон хайаан даҕаны биһиги ехал гитара тутурдаах ырыа алгыстаах кэлэр диэппит. Тута, да? Аха, ыллыахха. Аты мин булааны ыллаабытым уже 2016 ыллаахтан ылыыбын, бэйэм ырыаларбын хуруйабын, онна тэн саҥа күнүнэн бэйэм ырыабын ыллыахпын баарабын, кыратык. Көстүбэт таптал. Припев. Онтон түүн сулустары кытта эн түүлгүн маныыбын, Көрбөккөр сороҕор көстөн ыллаппын. Хомойор охтор түгэннэригэр куруутун аттыгар сэгэр, Көстүбэт таптал быытабын, көстүбэт таптал. Махта. Бу ырыаны Майя Сергина билэхтээбитим. Кини ыллыыр. Тэ бэйэм мээнэ маныктаах гитаранан ыллааччыбын хороҕор. Сөп. Катя, эн хас таһыллааҕыта журналистика идэтин бүтэрбитин? Иккитинчи өрбө ыллаахха бүтэрбитим. Журналистика идэтин. Дьиҥэр журналиспын. Дии. Анаттан аха билигин тоҕ былааннааххыный, тугунан дьарыгыран чаҕын? Ата билигин былаана Дьокуускай куоракка туманна дойдубар үлэлии сылдьабын, үлэлии хамнаһы сылдьабын, благотворительнайынан дьарыктанабын, дьоҥҥо көмө көмөлөһөбүт уопсайынан. Оны тэбэм Харысхал диэн фонд партия благотворительныйга, онно былаана оҕолору ыллыырга үөрэтэбин. Чүгүнде. Төһө хайдах били төһө активнай диэххэ, төһө баҕалаах оҕолор бааллары, араас каталог эргэхсибиттэрэ буолан иһэн Оҕолор бааллар, аха, талааннах баай оҕолор бааллар, ырыа айар да оҕолор бааллар, ону мотивациялыы, маннык ырыаҕа тардаһатыыбын. А так талааннаах оҕо ныргылбах. Биһи саха эригэр элбэх диэхпин баарыбын, ону хайыннарыахха наада диэн. Онтон айар үлэҕэ киирэр буоллахха, билигин оттон ырыа айынан дьарыктанан дьаҕын. Дьарыктанабын аха. Асы бүтэһигэр бүтэһик кэмҥэ бэйэбэр буолбахха атын табаарыстар бар, табаарыс артыыстар бар, ырыаһыттар бар хуруйан биэрэбин. Бэйэлэрэ маннык Катя, миэхэ баһаалыста ырыата хуруу дииллэр ону хуруйан биэрэбин сэ. Аты бэйэм булаана бу иллэрээ сыл Тинчи хүрбэкки сыллаахха альбом таһарбытым Тыын диэн ааттаах. Ол кэннэ пока ырыа тахса илик. Ну, бу хайын тахсыахтаах. Олото хомулла сылдьар. Хомулла сылдьар аха. Хап, эрээри бэйэм табаарыстары мин ырыаларбын ыллыыллар. Вот. Оччону билигин ол хомулла сылдьар альбомтан диэххэ дуу? Быһа тардан ханнык эрэ эмиэ баҕат сабыс саҥарыа баара буолайын. Ой, сабыс саҥа ырыа. Маннык ырыа бар. Түл буолан бардын, бэҕэһээҥҥин түл буолан бардын, Мэйбин эмиэн албыннаатын, Салгыҥҥа суураллар был кэрэтэ сүттүн. Түл буолан бардын, мин баччааҥҥы диэри итэҕэйэн, Уһуктан турабын бу тухары, Билиҥҥи диэри эйигинниин кэрсэр түгэни кэтэбин. Бу ырыаны ким да истэлик. Бастакы истээччилэр буолаҕыт. Ол наһаа киһи долгуйар дии олох хайдар киһи били кылын таарыйар олох наһаа да долгуйан ылла мин. Атын көрүү эйиэхэ булаана маннык бастаан ырыа тыла маннык кутуллан кэлэр дуу эбэтэр матыып кэлэр дуу? Барыта тэҥҥэ кэлэр. Блин, даже көрдөрүөхпүн например. Холобура, мин бэһэлэ ырыа баҕарар булахпына, бэһэлэр бэһэлэ көрдөрөнньүн сөп. Оны холобура, саҥа күнүнэн диэн ырыа айахпымаадын эпилин холобура. Саҥа күнүнэн бар дьонум доҕотторум, Саҥа күнүнэн табаарыстарым, саҥа күнүнэн күндү истээччилэр, саҥа күнүнэн күндү ытааччы. Бу курдук, бу курдук айыллар. Ити хэбилигин. Хэбилигин айдым. Это маннык курдук айабын көдөрөр, ынтым көдөрдөххө. Хайала тенник тиийэн кэлэр. Тенник холобура туора толкуйдаан барамын на месте айабын. Сөп. Онтон да киһи бир хадыр били сахалы тылла кэлэ турарыгар, кутуллан кэлэ турарыгар били кинигэ ааҕын наада курдук, хахалы кэпсэтин наада курдук чааҕай. Мин булаана мактаныхпын баарабын хахатылын учутал бар. Урут оскуолаһартахпына хахатылын үчүгэй көрүппүттэр эбит. Билигин уум сахалыы отто хаҥараһатыыбын. Оннуттан сахалыы кинигэлэри ааҕаһатыыбын, төлкөнү ааҕаһадьыбын билигин. Хаалаабытым, онно нууччалыы кинигэлэри ааҕабын. Оннуттан сахалыы кэпсэтиэххэ наада элбэхтэ. Кырдьаҕас дьону кытта, эбээлэри, эһээлэри кытта кинилэр бааллар сахалыыны үчүгдүк билэр дьоннор. Хадьар учууталлар. Хаама хадьар учууталлар, эбээлэр, эһээлэр буоллар. Онно оннук курдук. Та сахалыы элбэхтэ кэпсэтиэххэ наада. Сөп. Онтон мантан хайын туох былааннааххыный? Ой, мантан хайын олоҥхо ыһыаҕар дойдубар барыахпын Эмикөҥҥө олоҥхо ыһыаҕа буолар быйыл. Онно баран ыллаан, туойан, то дойдубар сынньанан диэбит курдук. Былырыын былаана Москва куоракка баар этим. Онно сайыны Москва куоракка көссүбүтүм. Ол иһин олох ахтан аай кэллим. Быйыл баас оттуу барым. Оттукпун наһаа баҕарабын. Дойдубар баран оттуом, оттуом этэ. Хачы дьолоохчо көмөлөһөөччүлэрэ иһэр эбит. От туһунан ырыа бөҕө айыллар. Атта айыахпын да. Сөбөтөн Катя яха бу маннык диэн ыйталлар дии үксүн талааннаах дьонтон эн төрдүгэр диэххэ эн аймахтарга Русанан дьону нигин маннык ырыа ырыа алгыстаахтар дуо? Мин булааны интэриэһинэй баҕайы историялаахпын һэ. Эһэм булааны Черкашин Николай диэн этэ һэ. Кини ыллыыр этэ. Үчүгэй баатык ыллыыр этэ дииллэр һэ. Онон мин буллаҕына эмиэ Черкашинабын. Эһэм фамилиятын ылбытым. Ийэм эһэм фамилиятын биэрбитэ. Уонна кини фамилиятын ыламмын чыкырыш буолбутум сэ. Но барыта эһээбиттэн хаҕаламмыта диэхпин баҕарабын. Вот. Эһэм ырыаһыт этэ. Оны бүттэ ким да ыллаабат. Сөп. Онтон бэйэн өссө билигин бэйэн ыллыырын таһынан дьону оҕолору ыллыырга угуйаҕын дии. Музыкаҕа, то уопсайынан музыка буллаҕына миэхэ бэйэм тус олохпор кынат буолар. Киэн эйгэҕэ таһаарбыт, элбэх дьону кытта билсиһиннэрбит, олох дьоҕурум кынатым буолар. Ол иһин музыка ханна баар наада дии саныыбын. Үлэҕэ, күлэйдии сылдьан, табаарыстаргын кытта кэпсэтэргэр, бырааһынньыктарга музыка Осунан киһи дууһатын хайҕыыр, ыраастыыр, кынаттыыр диэхпин баарабын. Ол иһин дьарыктанахха үчүгэй баайбатахта ол иһин эмиэ угуйабын, мотивациялыыбын, ырыанан дьарыктанын диэхпин баарабын, тохтоомон. Главное, баҕа баар буолуохтаах. Онтон эти баҕа диэтин диэ. Ону хорох ким эрэ хатаан хин биир матыыпка били хэпкэ табыман хэп буоллаҕа дьонно кэмиэ баара буолуо дьоно хайдах эн чөбат настройкалыгыный? Ити буллаҕына элбэхтэ хатылааһыннаах үлэ бардаҕына биирдэ кэлэр. Элбэхтэ хатылыыгын хатылыыгын истэҕин истэҕин оччоҕуна биирдэ результат кэлэр буо дии. Ол иһин дьарыктаныахха наада. Таппат булаххына кимтэн эрэ сүбэ-ама ыйытан, өссө биирдэ бэйэҕин истэн, толкуйдаан баран хайатахха барыта табыллар. Вот. Главное дьарыктаныахха эрэ наада. Оннук эдиэн дьарык баар буола даҕаны дии. Онтон эйиэхэ маннык угуйар киһи сүбэһит диэххэ наставник курдук ким баарый бу ырыаҕа сиэтэ сылдьар? Ырыаҕа, ото сиэтэ сылдьар буолуо да ырыаҕа миигин ырыаларбын записьтаабыт, наар ырыаларбар сүбэ-ама буолар киһим Василий Инвент Кузьмин, мин табаарыһым, эмиэ элбэх хит ырыалардаах ырыаһыт. Ото кини буллаҕына миигин записьтаабыта, ырыаларбын таһаартаабыта, куруук поддержкалыыр, сүбэ-ама буолар, көмөлөһөр. Кини киниттэн барыта хаҕылыммыта. Мин кини ырыаларын истэммин бэйэм эмиэ иэйиилэнэбин. Диэн курдук кини ырыаларын наһаа сөбүлүүбүн. Ол иһин Василий Инвент Кузьмин, привет, махтал, Вася. Да, онтон эн бэйэн ханнык ырыһыттары сөбүлээн истэҕиний? Ото бу Василий Инвент Кузьмин бүтэһик кэмҥэ туох этэй английскай ырыалар истэбин һэ Адель истэбин Селена Гомес сөбүлүүбүн Кэти Перри дьэ курдук Ариана Гранде били маннык атын дойду ырыаларын сөбүлээн истэ сылдьабын билигин урут сахалыылар истэр этим наар ата билигин булан нуччалыылары английскийдары истэ сатыыбын били элбэх атын мелодия атын тыл атын стиль баар буоларын гына истэбин сөбүлүүбүн. Онотон били аҥардас уобараһы уобараһын эрэ буолбакка эн били туора иһин биир матыыбын ханнык эрэ били тахсыытын өтө түһүүтүн индия курдук сөбүлүүрүм буолуо дии иһиллэрин. Аха, миэхэ туох чечилэр хорох ырыаларым бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаһаллар дииллэр. Наҕыл Мин бэйэм ырыаларым тустарынан кэпсээтэхпинэ мин ырыаларым наҕыллар, таптал туһунан, маннык үөһэ аллараа түһүүлээх припевка холобура үөһэ тахсааччым. Припевка үөһэ оҕусулуубун, куплеты спокойно оҕусулуубун диэн курдук. Оннук курдук. Билигин чэ хайыаха эмиэ ыллыахха. Так, бэйэм эмиэ ырыаларбыттан нууччалыы ырыа ыллыахпын. Перечитать диэн ырыалаахпын. Преступление наказание ааҕан бараммын иэйиилэнэн суруйбутарым. Будто сказочный герой из грустных историй Зашел ко мне домой и лишь со мною будешь пить Самый вкусный чай, и-яй-яй-яй. Но конец тебе пора, последняя страница Будет мне еще так долго сниться, Но хочу я перечитать тебя. Сөп, онтон били английскайдыыр ылары эмиэ истэбин диэтин Олата били биһи бары даҕаны эмиэ сөбүлээн истэр кавер бар дии. Үчүгэй хайдара. Бэйэтин оригиналын буолбакка хайдар атын киһи ыллаабыта хайдар хороҕор үчүгэйдик иһиллэр буолааччы. Аны баар ханнык да каверы кыбытыахын сөп. Ой, бүтэһик кэмҥэ мен Кинжибек Нурдалбай диэн Казахстантан сылдьар ырыаһыт истэбин. Аны шоколад диэн ырыатын сахалыы тылбаастаабыт. Оны сахалыы кавер ыллаан иһитиннэриэх барабын. Эн мин кэргэлим бол, минньигэс киим бол, эн биһи дьолбутун өрү харыстым. Бар болатты бар эн, ардахтан саһарым, эйигин эрэ үрдүккэ көтүөм. Будь моим нарядом, сладким шоколадом, Знай, всегда я рядом, покой наш берегу. Будь всегда со мною, от дождя укрою, Только лишь с тобою выше я взлечу. Бу курдук. Бу ырыаны тылбаастаабыппын кэннэ Кинжибек миэхэ биллэ дьыбыта. Лайктаабыта, комментарийдаабыта. Онно бүгүн Туймаада фестиваль, үтүө фестиваль болар. Онно Кинжибек Нурдалдайдын мин дуэттыахтаахпыт. Тэҥҥэ ыллыахтаахпыт. Бу тылбаастын алтан барыта хаҕаламмыта. Ол курдук дэрэн тириһинэй баай. Ой, наачы үдде. Бүгүн дуэт сүрэхтэниитэ болар. Идея көрөбүт дьэ. Чэ, онтон маннык өссө ыйытыылаахпын. Эн холобура инникитин гитараны кытта ордук манна тоҕуһуллугун дии ырыаларгын. Онтон арай баҕар атын музыкальный инструмены холору чөй бакырыһый бакырымпа бар, чо хомус бар, өссө атын чэ скрипка да баҕар буолуо итиннигин хайдара. Фортепианоға, фортепианоға уруйаччым, һэ? Наһаа үчүгэй бассар. Фортепиано, бассар буолаах. Фортепианоға атын ырыһаттар бар хуруйаччым эрэ. Бэбэр фортепиано пока хуруйа иликпин. Бар хуруйбутум да буолуо. Уонна билигин хомус хомуһунан хомуска үөрэн сылдьабын. Хомуска онньурга үөрэн сылдьабын, онно эмиэ интэриэһиргээн эрэбин. Хомуһунан, сахалыы культуранан, дьаһаҥырдыы үлүһүйэн эрэбин. Баар улааттахпына сахалыы, уум сахалыы эрэ таарыам, хомустаах. Баар хомустуур да буолуо. Хомустаах инде. Аха, сөп. Чугунутум хаамай хүрүн ырыабытын дии, меник сүрэх ырыаны. Билигин гитарата хуохти. Хунарбын көҥүллэ. По микрофону. Мэник сүрэх, мэник сүрэх Эгикинин мин билсем мин эмиэ Сүрэхпин тапталга туттардым Түннэри, күнүстэри суруйар күн кэдэммин Түллэрбэр көрөн эрэбин Бэлиҥкин мин эйигин санаан утуйбатым Суруйуохпун маарбытым да суруйбатым Тиийбэтэх сурукпар тиийиллиэхтэрэ этэ Санаам барыта эн эрэ Оттон мин бэлин эмиэ сытан утуйбатым Суруйаргын кэтэспитим да суруйбатым Күнү быһа кырамманабытым Бүтэйигин диэн ылабытым. хутары көрөн туран Эдэрмэник сүрэхпин мүччү туттан билбэппин Тугу саныгыныйан кэпсээбэппин Кыбыстапын сыранан Мэник сүрэх, мэник сүрэх, мэник сүрэх Эйигин кистиэм, туора харахтартан өрү харыстыам Олох очурдарыттан иккиэн куотуохха ким да билбэт дойдуга Ханна эрэ булууска индинда Хара-хара хутары көрөн туран Эдэрмэник сүрэхпин мүччү туттан билбэппин Тугу саныгыныйан кэпсээбэппин Кыбыстаппын сыранан Хара-хара хутары көрөн туран Эдэрмэник сүрэхпин мүччү туттан билбэппин Тугу саныгыныйан кэпсээбэппин Кыбыстаппын сыранан Махтал уонна таптал, көрөөччүгэ махтал, махтал уонна таптал, махтал уонна таптал. Начи, кэлии манна. Сөп. Да, онтон өссө ырыа туһунан да ырыа туһунан да, онтон кырдьык көрөөччүлэр ырыа туһунан интэриэһиргиир буолуохтаахтар. Өссө туох бу айар үлэҕэр туох былааннааххыный? Мин айар Хомускун халгы этиэххин сөп. А, блин, үчүгэй баайтык ремикстер айар буолбуттар дии. Сахалыы, хомустаах, Виталий Чир. Видеолары. Виталий Чиров ырыатын үчүгэй баайтык ремикстаабыттар. Ону мин эмиэ инники бэр, инник ремикстер таарыхпын баарабын. Бэйэм ырыалар баар, атын дьон ырыаларыгар диэби курдук. Былыргы ырыаларга диэби курдук эмиэ интэриэһиргиибин, ону баҕар үчүгэй баай ремикс тахсыаҕа отуру. Вот. Онуттан эмиэ ырыалары таһартылыым, атын товарищтар бір ырыа суруйуум. Сөп, чэ, Катя, кэлэн ынчытаапкар махтанабын. Махтал. Бүгүн бу буолуктаах тэрээһин наһаа чудуг астын. Махтал. Наһаа видеолары күтэбит уонна. Махтал. Привет тириэрдэр. Махтал. Сөп. Диэн биһиги кылгас билигин биһиги биэрибитин түмүктүүбүт, кэлэр эфирдэргэ көрсүөххэ диэри кытаатын асты көрөбүллэри.